Ҫурла уйӑхӗн 3-мӗш вырсарни кунӗнче ҫулсерен Шупашкар хула кунне палӑртаҫҫӗ. Кӑҫалхи ыттисенчен уйрӑлса тӑрӗ. Хула 550 ҫул тултарнине анлӑ та пуян паллӑ тума палӑртаҫҫӗ. Программӑпа паян пресс-конференцире паллаштарчӗҫ. Хула кунне ҫулсерен вырсарни кун паллӑ тунӑ пулсан, кӑҫал шӑматкунран пуҫласа эрне тӑрӑшшӗпех тӗрлӗ мероприяти иртмелле. Вӗсем спорт ӑмӑртӑвӗсенчен пуҫланаҫҫӗ. Ҫурла уйӑхӗн 17-мӗшӗнче акватлон енӗпе Раҫҫейри уҫӑ чемпионат иртмелле. Спортсменсем 2 ҫухрӑм чупнӑ хыҫҫӑн Атӑлта ҫухрӑм ишмелле, кайран тата 5 ҫухрӑм чупса парӑнтармалла. Шӑматкунах лазерран енӗпе хула тупӑшӑвӗ пулать. Ку ӑмӑртура чупмалла тата лазер пистолетӗнчен пемелле. Унта 7 ҫулти ачаран пуҫласа 80-ри таранах хутшӑнма пултарать. Хальлӗхе ӑмӑртӑва 200 яхӑн спортсмен хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вырсарникун Шупашкарта пурӑнакансем юрласа-ташласа савӑнӗҫ. Хулипе тӳрех 12 лапамра халӑх канма пултарӗ. Кӑҫал сад тата ҫӗнӗ хула микрорайонсенче те кану вырӑнӗсем пулаҫҫӗ. Ҫурла уйӑхӗн 19-21-мӗшӗсенче Шупашкарта ҫӗнӗ ҫуртсем алӑкӗсене уҫмалла. Сад микрорайонта 240 вырӑнлӑ ача сачӗ ӗҫлеме пуҫлать. 61-мӗш шкулӑн инженерипе тата техникӑпа ҫыхӑннӑ филиалӗ хута каймалла. Шупашкар хулин хисеплӗ ҫыннине те ҫак кунсенчех палӑртӗҫ. Чӑваш Ен тӗп хулинче 80 яхӑн палӑкпа асӑну хӑми. Ҫурла уйӑхӗн 22-мӗшӗнче вӗсен умне чексем хураҫҫӗ. Ҫапла майпа хулара пурӑнакансемпе хӑнасем аваллӑха асра тытнине палӑртаҫҫӗ. Эрнекун чемпионсен кубокӗ хӑй тавра куракансене пухать. Уявра 8 хут тӗнче чемпионӗ пулнӑ Вячеслав Василевские кӗтеҫҫӗ. Ҫапӑҫу хыҫҫӑнах куракансем велочупӑва хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ҫак кунах стрижи пилотсен ушкӑнӗ хула тӑрӑх вӗҫсе хатӗрленме пуҫлать. Вырсарникун вара вӗсем хӑйсен ӑсталӑхӗпе паллаштарӗҫ. Вӗҫевҫӗсем хальхинче тӳрех ҫиччӗн килӗҫ. Ку таранччен чи нумаййи те 5 ҫеҫ пулнӑ. Стрижи возвращаются. Шӑматкун ҫурла уйӑхӗн 24-мӗшӗнче хула кунне тата та анлӑрах ирттерӗҫ. Хула техникин парачӗ. Василий Чапаев, Екатерина Патшамайри, такам та пуль унта. 550 ҫулта хула мӗнле улшӑннине кӑтартса парӗҫ. Хӗрлӗ лапамра юсав пынипе уявсем ытларах юрӑ уйӗнче иртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Галина Титарчук, Бахтияр Велиев.